bakma ya Rabbi. Cümle hatalarımızı, günahlarımızı, sıkıntılarımızı ya Rabbi bizlerden kaldır ya Rabbi. Bizleri affı mağfirün zümresine ilhak eyle. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin istediklerini istiyoruz. Nasip eyle. Sığındıklarından da sana sığınıyoruz. Muhafaza eyle. Ya Rabbi Hz. Muhammed Mustafa'nın hürmetine, Baz Abdülkadir Geylani'nin hürmetine, Ahmet el-Rufai Efendimizin hürmetine, İbrahim Dösuki Hazretlerinin hürmetine, Ya Rabbi Ahmet Bedevi Hazretlerinin hürmetine, Hasan Şazeli Hazretlerinin hürmetine, Muhyiddin Çeşki Hazretlerinin hürmetine ve Ya Rabbi burada metfun bulunan, bu civarda ve bu Pakistan'da metfun bulunan bütün ehlullahın hakkı ve hatırı için onların hürmetine dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi ilahi, Ya Rabbi ilahi, Ya Rabbi. Buradan kalkmadan, bu mekandan ayrılmadan hepimizin hacetlerini ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi ilahi, Ya Rabbi. Narından bizleri emin eyle. Ya Rabbi kabrin dehşetinden muhafaza eyle. Ya Rabbi ilahi, Ya Rabbi evlatlarımızı, namuslarımızı sana emanet ettik, muhafaza eyle ya Rabbi. Pakistan'ın üzerinde bulunan cümle kazaları, belaları def eyle ya Rabbi. Hayırlı sahipler nasip eyle ya Rabbi. Türkiye'mizi de muhafaza eyle ya Rabbi. Bayrağımızı, ezanımızı ya Rabbi namerdin eline geçip de namerde fırsatlar verme ya Rabbi. Ya Rabbi güvenlik güçlerimizi havada, karada, denizde mansur ve muzaffer eyle. Allah'ım Türkiye'den Pakistan'a geldik ya Rabbi. Senin rızan için ya Rabbel Alemin dostlarını ziyaret ettik. Allah'ım bu ziyaretlerimizi kabul eyle. Ya Rabbi buradan ayrılmadan ya Rabbel Alemin umduklarımıza nail eyle. Ya Rabbi bizleri sevdiklerinde cem eyle ya Rabbi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e bizlere haşreyle ya Rabbi.